Кім ты будзеш сёння? Яноця. Яноця? А ты сёння мядзведзя. Не. Ты хаос. Не, ты гром. Не. Не. Е. Я Нотя. Я Нонотя. Я Янотя. Я Янотя. Я, мы, Янотя. Ну что? Поехали. То есть теперь мы аднолькава. Все, Едем. давай, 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 едем, едем. У пруды по желуды. Я хотела, как ты был не яночей. А я был Янотей. А я не хотела, как ты был яночей. Ты хотела, как я был Нотей? Что это? Призму. Что я взяла? А я беру призму. Амаль что клизму. Что ты взял? Дай поглядеть на тебя. Ну, призму. А, ты про гэтыя штучки, а я взяла нейкі пістоль. Вот и поменяем. У тебя хороший пистолет. Все, гляди, без меня не ходи никуда. Увогуле мы без роботаў нікуды не ходзім. Мне, дарэчы, трэба... Блин, у мяне 0 патронаў зноў зараз. Нашы роботы за нас усё зробяць. Ну, так робот это твоя зброя. Ага. О, патроны. Найс. Я так і ведала. Читаю уважливо. Чорт, я знову таки узяла от балды. Гляди, что я взяла. Нейкага цмока. Я взяла цмока. Чмок, чмок. Я готова. А, ой. Эй, А, ну так. У нас просто бой. Мне трэба нейкая новая зброя. Праўда кажу, мне вельмі трэба новая зброя. Где ты там? Ось ты где. Я Нотик. О, ну добре. Буду цеглою бить. Мя. Табе б ябзик, а мне не. А пістоль такі нічого собі. Ну, у тебя добрый пистоль. Мне б такий. А мне твою цеглу. Иди бери. Як? Опа. А я такую люблю. Дарэчы, бяры гэтую. Яна О, моя улюбленная. Бери цеглу. Але ще Яна добрая? О, цегла ці то, що мені? Цегла. Цэгла нармуль. Але мне падабаецца больш моя. Жи. Жи. Я псік. А мне падабаецца. Малайчына, ты зваліўся, бля-бля, бля-бля. Короче, я заходжу без цябе. Я заходжу без цябе. Чмок. Трэба Пакуль. браць. Давай. Клас. Шмякс. Я не потратила ни здоровьечка. Я такая лоўкая. Якая? Я лоўкая. Якая? Лоўкая. Это як? Ай, забудься. Маеш на ўвазе спрытная? Ну так. Спрытная. Я кацапа языка прыходзіш са школы, капец. Так, мы стрым. Ё-моё! Якія тут жуки? Жуке-ке-ке-ке-ке. А ё-моё! Ё-моё! Не лезь наперад, ну. Зато я подлечила себе, бе-бе-бе. Не лезь наперад, гэта робіць твой робот. Я пайшла сюды. Стой, стой, стой. Не туды. Выбач. Дзюрка. Але я ўжо ў гэтую дзюрку перамясцілася. Вярніся, пакуль дзверы адкрытыя. Ці ты да гэтых конегаловых пайшла? Да, да конегаловых. Так, да конегаловых, добра. Іх папярэджваць жа трэба. Ну, у цябе ж рот ёсць. Я ў дзюрка, гэта конегаловая дзюрка. Дзюдзюрка. Лаві яго. Дзяржы яго. Трымай. Дзяржы яго. Тры ай. Тры ай. Дзяржы яго. Трымай. Ну, можа, ты не будзеш папраўляць сінонімы на сінонімы, не? Здаровы такі. Мяне зараз прыб'юць. Всё. Адраджайся сам. А ёма. Я не хочу. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Я сама потрачу свои минералы. А калі потрачу, тады не будзе ў мяне шансу купіць сабе зайца або нейкага кота. Таму пакуль. Ну ўсё, купіш мяне ў пэдлара. У крамніка. О! Поменяю-ка я. Класс. О! Возьму такую. Не. Три свитки. Возьму легендарную. У жабки я тебе куплю. Та ў моры жабка. Робот, иди и разбирайся. А я знайшла жабку. Разбярыся з ворагамі спачатку, што ты робіш? Дарэчы, я зразумела, як спачатку пратыкаеш яго, а потым Блін, ён вяртаеш. стаяў. Ён стаяў каля бочак. Узарві бочкі. А я магу табе купіць. Але я каля босу. Самая цяжкая зброя. Лепш памяняю. Самая цяжкая зброя яшчэ гэта дзіда і пістоль. О, гэтую я чытала, вельмі класная. Так, я хутка буду ў боса і цябе хутчэй за ўсё даручу. О, крышталік. Клас. Где вы все? Конеголовый. У меня самая цяжкая зброя. Лучшик. На табе. Ё-моё, конеголовый. Это конеголовый. А. Ай, ёечки. Дзякуй. У меня это и самое мнение. Ах ты ж! Конеголовый. Ты ж мае на ўвазе, што калі я мёртвы, я ўсе гэты. Дай мне прочитать. Чытай, чытай. Я проста не атрымаю ўсе гэтыя паляпшэнні. Возьму такое. Зноў такі ловел. Самый легкий. Ну, куплю я тебе. Ну і не трэба было. Дарэчы, у мяне самая цяжкая зброя. У цябе таксама такая. Глядзі. Ну, з смокам? Не, гэта шасцяронка, якая у цябе зараз. Ну, шасцяронка добрая. Згодна. А зараз какуль. Бывай. Бывай. Ну, божачкі, колькі ўжо можна, каб быў лову? Кожны раз. Эй, ё-моё. Ау. А ё-моё! Ай. Самая цяжкая зброя. Самая цяжкая зброя — гэта мой латок. Самая цяжкая зброя — гэта мой латок. Ай. Нокаут. Бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла. Это что было? Бла-бла-бла. Мгм. Мгм. Цікава, а мне мяняць Дзіду? Да и хочешь, можешь поменять, можешь не Возьму менять. шчыт з плюсікамі. Я ўжо чытала, што дае шчыт з плюсікамі. Гэта вельмі класна. Шчыт с плюсиками классно. Мгм. А мне мяняць Дзіду? Откуда я ведаю, что у тебя есть? У меня есть Дзіда, есть цяжкая зброя, есть пістоль. Ну, пістоль во всех есть. Ну так. Так мне мяняць Дзіду? Откуда ж я ведаю, ну? Возьму-ка я гэтую. Бярэш Дзіду? Ты хочешь отдать мне Дзіду? Ну, проста тут ёсць ножык, які ў цябе ўжо ёсць. Ну, гэты ядавіты. Калі мне яшчэ патрапіцца лук, то тады я памяняю гэтую штуковіну. Карацей, бяры Дзіду. Я ўжо табе аддала вось гэтую. Ну, мы ж бачым розную зброю, ну. Вось. Дзіду? Глядзі. Ну, ножык у мяне няма. На. Бяры. Дзіду. Так. Можаш памяняць замест гэтай цмока. Не. Ты не будзеш мяняць? Не, гэта хуже, чым цмок. Ладно, короче, калі ты сустрэнеш лук дзе-небудзь, то тады скажы мне. Ну, калі будзе ў жабкі. Цмок. Ну, добра, мне таксама патрэбен арбалет. Ён такі класны. Супер. Здароўе. Я гатова. Ладно. Хутчэй за ўсё, у нас сёння будзе наш Наш. Наша кветка. Наша кветка ці наша крэветка? Крэветка. У нас будзе крэветка. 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 Куды? Не? Без Ты не мяне. ідзеш? Не, ідзем. Так я расколіну выбіла. Усім пакета. Усім пакет. Усім гэтым сабачкам. О! Опа! 8, 8, 8. На табе. Я выбіла гэтага капелюшніка. Папялюшніка. Цікава, у жабкі ёсць што-небудзь? Не, няма луку, зато і здароўе. Не, дзякую. У меня полное здоровье. Таму не дзякуй. Так, пошли ў Вядзі. расколіну. Вядзі. У коробку тут. О! О. Е. Калі ласачка, прашу цябе. Блин, а ты мне что? Я могу табе чешку. А, у тебя уже есть. Ну, могу табе, Нема. ну, ой, Ну, дзве. ножик. Ну, на табе. Бяры. Дзякуй. На. Нормально? Нармальны ножик, добра. Дзякуй. Всё. Не забывай нас крыть. Вядзі. Вон там. Да канегаловага. І зараз вельмі асцярожна давай. Давай. Вельмі асцярожна, я ўжо ем. Блин, у меня 0 патронов. Так, это желтое, значит, мне потрібно желтое. Бери кривачку. На. На, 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 на. Карацей, лепш б'ем сваёй вельмі цяжкой зброей. Ай! Ах ты ж. О, капелюшники! Два капелюшника! Ася. Ведаеш што? Давай памяняемся зноў, калі будзе там арбалет. Памяняемся. Ну, я табе шчытавую. Няма часу. Тады, калі будзе час. Вось тады. А что шчытавую? Ну, так давай назад, ну. Тады як? Ну что, иди поменяй на любую зброю, кое валяется. Я хотела поменяться на гэтую гранатовую Ну так возьми штуку. любую. Не на гэту. А на что? Вось на... А ведаеш? Не. Ладно, я буду усіх шчытаваць. Шчытуй. Калі табе таксама патрапіцца такая, то тады ты і мяне будзеш шчытаваць. Буду, калі патрапіцца. Всё, разбивай усё, забирай лут. Лут! Толькі пакуль. Ой, Не блин. ходи никуда без меня. Всё. Всё, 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 всё. Я не забрала свой сундук. Куфар, куфар. Ну, ё-моё. На, на. Куфар, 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 куфар. Угу. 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 Картину Добра. всем какуль. Какуль. The cook. Мне кук? Увогуле кук, гэта яшчэ і повар. Ну я-то ведаю, что такое кук, а ты? Я таксама ведаю. Мы тут были, не? Калюшнік, я яго вынесу. Вынось, вынось. И он нам не патрэбен там. И тут. Я пока что за монетками пойду. Зайду. Монетки ад нас нікуды не падзенуцца. Спачатку ворагі, потым монеткі. Увогуле, там, где мы уже у всех ворогов вынесли. У крышталь. Цікава, Клас. навошта нам гэтыя крышталі? Як на што? Яны даюць табе вот медзячкі, яшчэ нешта. Карацей, гэта крутая рэч. Я думала, Капелюшнікі. што мы збіраем гэтыя крышталі дзеля нейкай сілы, дзеля некага вельмі, вельмі патужнага боса. Я нават і здароўечка не патраціла. А ё-моё! Здароўечка. Не. Пошли за кубком. Чакай. Не. Собрать. Ну что позбираем? Какуль. Гэта Не ўсяго хадзі без толькі мяне. першае. Не хадзі без мяне. Да я просто. Я просто пайшла без цябе, так скажы. Не, просто адчыніла дзверы. І зараз хуценька перамесцімся. Мне трэба пазбіраць, падумаць. 4, 3, 2, 1. Поехали. Казаў жа, ну не хадзі без мяне. Выбачце. Але поехали. На тобі. Гад. О, містэр Факс. Яго таксама мы вынеслі. Пошли ў расколем. Ай, Я уже пошла. Выбач, але я ўсё пазбірала. вернись назад. У расколіну ў сэнсе да конегаловых? Так. Шмяк. Ну, амаль што не вынеслі. А, фух. Угу. А! Блин. О, моя улюбёная. Дарэчы, мы ўжо памяняемся. На что, на что? Я табе шчытавую дала. Выкидай. Хотя нет. Я не як у мінулы раз. Табе патрапілася шчытава? Не. Шкада. Где твой робот? Ходит не иди. Вось он. Пошли. Е. Ладно, я пошла. Идем? Я уже позбирала. Классно тебе. Я не позбирал. Не лезь? На, на, на. Шкода, что у меня няма шчыта. Я ўсё збіраю. Если я ўсё прибирала. Вядзі далей. Стоп, там была расколіна? Не. Калі была, то тады мы профукали расколіну. Ты вядзеш. Калі я памру, то тады зрабі ласку, прынясі кветачкі. Абавязкова. Арбалет. Ну что, меняемся? Меняемся. Всё. Бяры шчытавую. Я яе табе прынесла. Калі ты пайшоў у іншы свет. Я нікуды не пайшоў, я тут. Ідзі на мяне. За мной. Ідзі да мяне. Пачакай, у мяне тут ворагі. Вунь, шчытавую я табе аддала замест арбалета. Добра. Мяне пашчытуеш. Добра. Проста ў мяне не будзе, зато ты мяне хаця б пашчытуеш. О, лапця, якую я ўжо чытала. Так дайце мне пазбіраць тое, што ты. Так дагадайце мне. Так дайце. Так дагадайце. Бралайце. Дарэчы, а тут паверху можна хадзіць. Глядзі, як Можна. Тут усюды можна хадзіць. Я. Я па крыше хаджу. Глядзі, дзе Па я. чым? Па паддашыку. Карацей, глядзі уверх. Паглядзі ўверх. Ты бачыш мяне? Хто табе шчыт паставіў? Ты, дык вось я так высока, ты таксама можаш. Магу, я ведаю. А-а-а. Алілуя. Дзякуй за шчыт. Ідзі мне. Где, где? Ідзі мне. Не, овеченька моя. Ах ты ж гад. Ай-яй-яй. Зрабі ласку, дайце мне кто-нибудь пирожочек. Пирожок. Зрабіце ласку, кто-нибудь, дайце пирожок. Не дам, няма як. Банан. Банана. Банана, банана. Есть пирожок. Зверху, Есть пирожок. зверху сядзіць. Хат. Вось ён. На. Я яго унесу, таму. Ой, ё-моё, целых три. На! Не. Не посмеешь. А, и ты не посмеешь. І не паспееш. Ага. У капялюш! Ха-ха! Молодчина. А у тебя есть арбалет? Няма ў мяне арбалету, Зато у меня есть. А там нешта вывалілася з капелюшу. Клас, свиток. У меня Не. няма. Я не буду гэта перакладаць, гэта, карацей, куля пенетрацыі. Жартую. Прапіўная куля. Валі іх. Я распачала бойку. Фокс. Фокс. Фоксі. Фоксі. Валі, ён не Фоксі, ён гэты. Крэш Бандикут. Бандикута валі. Я Бандикута. Не туды нам. Нас не туды запрасілі, нас сюды запрасілі. Вядзі, я за табой. Я не гляджу. Бэмж, бэмж, бэмж. Капелюшы. Капаплюшы. На-на-на. Я усім на-на-на. Всем у капелюшы. Не, гэта ўжо зусім уже не ў маім стылі. Ай! Ты як пасмеў? Всё, няма патронаў. Зато есть смоковая. Зверху. З капелюша вылезла. Вось тут. Смоковая. О, цмокавая. Але ж у мяне лепшая. Можешь и так покусить. Не, у мяне цяжкая зброя, нармуль. Вау. І що там? Ай-яй-яй. Не, ну Там погляди, ай-яй-яй, какая добра. краса. Ай. Трапілася. Не, нічога асаблівага. Ах ты ж! Ай-яй! Як ты пасмеў? На, на. Вось так. Дзякуй за пиражок. Ай, ты ж. Зноў ты хочаш аддаць пиражок? Эй, не, не отдал пирожок. С собой пирожок узял на меня. Да, дьявольских. Чый робот памёр? Мой? Бывай. Не, не мой. Мой Ну. робот у порядку. Ты ще вось А мой сканал. 10 800 здоровья. Ой, гэта я люблю. Короче, пакуль. Поехали. Чакай. Едем, не? Едем Не. куды пожалуйте, не? Мне У тут нас робот аджыў. У нас там, ведаеш што? Не ведаю. Босс. На! Крывітос! Бос, крывітос! Вельмі вялізная креветка. Закругляемся. Вялізная, величезная креветка. Нам капец. Ага. Гэта яшчэ як. Блин, нам Але ты нас капец. счытуеш. Ла-ла. А у меня патроны для гэтага ёсць? Ёсць, але мало. Добра. Не, я Пошли. вельмі патроны, так што шчытаваць я вас вельмі не буду. Зараз будзе. На блюдзе. Я такая стрельнула и уже поехала. Кровитос. Кровитося. Я ненавижу эту кровитосю. Паліго! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А щит? Мне дай щит. Божа, мяне зараз заваляць, які шчыт. Мне 18 патронаў гэтай вінтоўцы, які шчыт. Всё, Ай-ой. Стаў і працуем. Ладно, добре. Ну дай щит, калі ласка, я прошу тебя. Божачкі, ну не дуры галаву, ён хутка знікне. Ой, ё-моё. А гэта на цябе? На ўсіх. Робяць гэтую шчакатуку. Шчака-шчака. Валіга. Ай, Ну, мне-то не дали гэты яду. Так нормально, яшчэ трошкі, і мы з ним здымем я мужчын. Ага. Копытцы мы склеим. Згодна. Ласточки. Есть Ай. пирожок. Меня, может, не выбили пирожком. Не обманули меня. Не обманули. Покрыўдзілі мышку, напісялі ў норку. Я амаль што у Ай, лужу не Ну. потрапила. Лужи, ну. Щет. Щас. Надеюсь, это не поможет. Вали креветку. И привали. Ау. Было болюче. А, не-не-не-не-не. Эй, я потрапилась. Я могу возродиться. А я не могу. Все, приехали. Мне капец. Это мне конец. Потому что у меня гэтые кривитось. Шмяк, шмяк, шмяк. Ага. А, ну. Блэ. Еще Шмяк. трошечки. Шмяк, шмяк. Еще трошечки. Живи, Нека, Ай. живи. Жыві! Валі яго, валі, ну. Куды? Здароўе побач. У меня полное здоровье. Подскоквай, подскоквай, не забывайся, вали, Ау. Вали крывітоса. Не лезь у лужину. Вали крывітоса, ну. А-а-а-а-а. Ну чаму? Ну, чаму? Ну хопіць ужо, я хотела довалить босса. Усе хацелі заваліць боса, бачыш, яночек плача. Давай яшчэ. Давай маленькі перапынак, я не магу гэтага перажыць. Я таксама, так мала здароўя ў яго засталося, і мы б ужо яго выбілі. І тады быў новы свет, хутчэй за ўсё джунглі. А, новы свет там гэты з падводнымі пачварамі. А, гэта вадзяное. Ну што ж, Перапынак. Я котик, які не любіць брокколі. Які ты котик? Я котик, ты, які не любіць брокколі. А каляровую капустку? А ось кольорову капустку я не люблю. Я люблю. Які ты котик? Ну что ж, каляровая капустка. Погнали! Чакусікі. Усікі, усікі, чакусікі. Мне трэба усесці свае старыя косткі. Ну что ж. Мы теперь аднолькава рухаемся. Баявыя янотики. Ага. Не, не аднолькава. Побегли. Молокася, подожжися. Не. О! Нічога няма. Арбалетик. Давай. А, мы не можем поменять. Ну, блин, нічога класнага няма. Нічога кожнага. Гэта як? Нічога нармальнага. Бяры ненармальнае, потым возьмеш нармальнага. Нікую. Я нешта не тую взяла. Ну, а у тебя целый арбалет. Ну што ты перажываеш? Зараз знойдзем. А гэта яшчэ што за? Ну, вунь нешта ляжыць. Гэта не добрая зброя. Ну, давай понять. Давай. Вось вось гэтая зброя. Якая тут валяецца. Дык не валяецца у мяне ўжо нічога. Да ну ё. Що, не перажывай. Мы табе ўсё знойдзем. У тебя арбалет. Дык што, знойдзецца і табе. Я люблю арбалеты, а ты у меня скрал. Гэй! Вой, тьху, тьху. Не, ну просто я покрученная. То это у тебя арбалет, а у меня некая фигу. Да знойдзецца і табе. Ну што ты Не, не перажываеш? знойдется. Не знойдзецца, добра. Я табе аддам. У Панколину пошли. Дзе? Дзе, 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 дзе? Сверху. Каля мостику. У мостику, докладно. На мостику. Дзе? Свістаць усіх наверх. Так глупо. Мы не туды пришли. Купіў у Жабкі. Задорага. Добра. Нядобра. Яна дзярэ неймаверныя грошы. Ну, гэта. Гэта неяк мяне, ну, жаба душыць купляць у Жабкі. За такія грошы. Не хадзі без мяне. Наступная станцыя. Петро. Станцыя чацвертая. Лондон Тоwn. Станцыя. Не лезь. Станцыя. Станцыі, не лезь наперад. Не, станцыя Камянюка у нас. Яны яшчэ і са шчытамі, не лезь наперад, табе кажу. Не, наступная станцыя будзе. Ну, там, дзе бос, гэта ўжо наступная станцыя. Гэта Наступная будзе станцыямі. Наступная станцыя. Станцыямі. Не, наступная станцыя бос. Тут гэты каваль. Добра. Ну дык добра, ідзі да каваля. Палепш Дзякуй. зброю. Ідзі палепш зброю. Не, дзякуй. Мне не трэба. Усім трэба. To you. Ah. To you. To you. Ты зноў лезеш без мяне. Сабрала? Альця, яшчэ раз паўтараю, не лезь без мяне, тут разлом. Ты ў яго не ідзеш? У разлом, я уже ў разломе. Чо ты лезеш тады без мяне? Всё. Мяне не будзе. Пакуль. Потому что я не собираюсь тратить свои минералы. Так і не трэба было лезці. Але дзякуй за 10 мінералкаў. Дзякуй табе вялізны. У меня дело здоровья. Валя, валим. Это. Завалили уже, всё. Завалили коваля. Лячыся. У меня и так есть пирожочек. Пирожочек, пирожочек. И не лезь наперад, ну. Читай теперь. Тебе никто не поспешает, спокойно читай. О, класс. Я прочитала. На-на-на. Оу. Ну зноў-такі гэты луву, ну чаму заўсёды луву, калі мы ўжо Мы яго яшчэ сёння не. Мы ўвогуле сёння яго прайшлі. Лува, лува. Вау. Як там твоя песенка? Лува, лува, лава, лава, ці як там? Чипи, чипи, чапа, чапа, луви, луви, лава, лава, чипи, чипи, чапа, чапа, луви, луви, лава, лава. Дык вось луві, луві, гэта вось ён. Ну чаму ўсяго толькі гэты луву, калі мне вельмі хочацца, напрыклад, Чапа-чапа будзе потым. Я не про креветки. Я что, боягуз? Яшчэ які? Ай-яй-яй. Лува, лува, лава, лава. Чепи, чепи, чапа, чапа, луви, луви, ла, ла. Ну так яго трэба зрабіць чапа-чапа зараз. Оленя луви, луви. Догулялся. Хто? Ты. Ну Мне все, ўсё добра. карацей пакуль. Можешь мяне не возрождать, я ўсё равно за тобой буду глядеть. Можешь мяне потом у жабки. У луві, луві. У котика, ой, у жабки у гэтай возродить. Змагайся! До Луві, речі, луві. дякую за 10 спиралек. До речі, а чому воно так выпрыскивается так, як быццам бы гэта кроў? Ну, быццам бы. Explosion range. Блин. Класс. Все такое смачное, не ведаю, что взять. Во, а я взяла вельмі смачную. О, самое смачное. Блин, а самое-самое смачное тут нема. Я вельмі люблю свою суперсмачную. Вот тут смока продают. Так а что ты выкинула свой арбалет? Я не выкинул. Ну, был лепшы арбалет. А, ну добре. Добре. Чупі-чупі, лава, лава. Эх, еще такое смачное. Так, а я с Дидой так и не ходил. Может, походить с Дидой? У тебя что, есть Дида? Вось ляжить у меня. А я не знаю. Я хочу Диду. А я тебе добрый лук. Вера? Не. Гэта доброе. А, божечки, 116. Нормально. Что мне с этим робить? Дякую, дякую, дякую за гэтую. Автомат? Не, мне треба тяжкая зброя. Дякую, але у меня уже. Стоп, у меня таксама няма цяжкай. У мяне арбалет гэта лёгкая, пістолік і яшчэ арбалет. Ну, так Дида Гэта не цяжкая такая ці яна ж. лёгкая? Не, она не такая уже тяжкая. Яна лёгкая. Ну, бери чернодирковая. А ты не бяры гэта арбалет. У меня есть чернодирковая. У мяне таксама ёсць чорнадзіркавая. Яна толькі страляе вельмі павольна. Она так добра. Нармальная. Гэта. Вельмі люблю. Чипи, чипи, чапа, чапа, луви, луви, лава. Ой! Що? Не тая кнопашка. Калі я памру, тады я буду за табой назіраць. Не, я зараз памру. Не І ты я. лезеш наперад. Не, я Лезь. просто буду памру, таму што ў мяне 14 здароўя. І так ідзі падлячыся, вон калодзеж стаіць, Не, алё. дзякуй. Адмяні. Ну, ё-моё. Ідзі гуляй, а не майся дуратой. Вон калодзеж. Усё роўна я потым вып'ю сваё здароўе. Так, пауза маленькая. Добра. Чупі-чупі. Лава, лава. Телепортуйся. Я с тобой телепортуюся. Добра? Як па-англійску пустэльня? Чипи-чипи. Не. Desert. I love deserts. О, блин. Что такое? Шитовая. Можешь арбалет забрать. Не потрібно. Чего? Дай мне щитовую. Блин. Табе навошта, ты яе не носишь. Ну и ладно. Шчака. Щака-щак. Ах ты ж, ты обжигаешься еще. Но мне полное здоровье, полное. О, Что такое? Піловая. Самая тяжкая зброя. Не самая, але. О, давай поменяемся. М-м. Ну, калі ласка. Ну блин. Выбач, але я проста вельмі люблю мяняцца. Выбач. Любишь меняться, люблю и боссов выбивать. Ага, але табе я даю нейкую фігуху. Ведаеш што, давай ка мне патрапіцца, калі мне патрапіцца гэтая зброя, то тады. А так я гэтую дзіковую памяняю. У тебя же была нормальная арбалет, и на тяжкую у тебя была черная дырка. Цяжкая гэта жоўтая? По урону гляди. Ну, цяжкая гэта каб жоўтыя патроны тады. Ну. Сіняя зброя гэта нешта. Не, гэта электрычная, жоўтая, сіняя, жоўтая, вогненная. По урону гляди. Калі урон там больше, чем 200, то гэта цяжкая. А жоўтыя, сінія, яны проста хутчэй ці даўжэй збіваюць шчыты. Гэта тыпу стыхіі. Emergency help. Oh. Hello, Mr. Fancy Frog. Дарэчы, тут есть нейкія пельмені. Бяры пельмени, пельмени я люблю. Прыгожыя. Дарэчы, тут яна от ну, прадаецца шчытавая. Я могу Прадаецца, цябе. купі. Я могу. А навошта ты выкінул цяжкую зброю, алё? Ну, а якую? Мне что, арбалет выкинуть? Ну, дык, а, Не. чакай, арбалет і шчытавая гэта аднолькавая зброя. Яна з прыцэлам, б'е далёка, урон вялікі. Але Ну. мне вельмі падабаецца Альбо арбалет, альбо шчытавая. Шчытавая лепш. Ладно. Ну, я не могу оторваться от луку арбалета. Ну, цяжкую ж зброю не выкідвай сваю. Мне ж патрапіцца твая цяжкая, ну, шестеронка. Якая? Шестеронка. Пила. Ну, пакуль што пакінь жа ж сваю з чорнай дзіркай. Черная дырка. У меня ее не застал. А, засталось. Ладно, поменяю я. Всё, я не гляджу. Так, я цябе шчытую, а ты мяне. Класна ж будзе. Мы не туды прыйшлі. А куды? Можа, дзесьці ёсць раз. А, не, мы сюды не схадзілі. Нате вам черной дырки. Высасывающей усё на свете. Што? Робячай. Засашивающие. Якой? Засашивающие. Засасывающие. Шчучыншчына! Щучинщина. Та-та-ра-та. Во, расколено. Пошли. Дзе? Дзе, чакай. Оу! Крышта. Там. Мистер Кристал. А, чакай, я не ўсё сабраў, постой. И я не все забрала. Мистер Crystal, I love Ой. you, Mr. Crystal. Так, усё сабраў? Не ўсё сабраў. Добра, пайшлі. Какуль? М? Осторожно. Сверху. Сверху. А. На. На. М. Щучинщина. Щучинщина. Ё-моё! Дарэчы, а вось гэта вось олень Сверху. новы. Зверху новый олень. Я ему наклаў капялюш. І табе на. Што за? А ты Валі гэтага. Дай мне шчыт. Божа. Дзякуй. Які здаровы, ну. А цяпер не. Ён мне дупу падпаліў. Ведаеш што? Давай, Не ведаю. давай я табе аддам вось Супакойся, бяры сама сваё, там что там у тебя. Карацей, пакуль. Ідзі світак забяры. Забрала. Сюды назад вярніся, калі ласка. Я ўсё забрала. А я не забраў. Ну дык а я прыпыніла гэта існаванне. Всё. Вядзі далей. Але весці не значыць лезці перад бацькай у пекла. Першая хваля. Стань сюды на месца і не лезь туды. Што проста стаяць і чакаць мінералаў? Проста сядзець і чакаць. Першая хваля пайшла. Проста стаяць і чакаць. Проста стань і адстрэльвай іх, у цябе ёсць зброя. Ну. Другая хваля, і я адыходжу отсюда. Усім пока. Клас. Третя хваля. Жирны. Тлустага прыгаманілі. Угаманілі увогуле. Як скажаш. Збіраем. І ідзем да каваля рабіць апгрэйды. Ну, дзякуй, не трэба. Усім трэба. А Калі мне грошы не. ёсць. Усім трэба, калі ёсць грошы. У мяне 1400. Ідзі зрабі апгрэйд зброі. Опять равште. Псці, псці. А я знайшла расколіну. Бі-бі-бі-бі-бі. Вось зараз мы ў яе пойдзем, ідзі і зрабі апгрэйды. А я зараз пайду. Вельмі добра, і памрэш там. У косках. Ты памрэш. Ідзі сюды. У косках. Без косак, ідзі сюды. Я у косках тут памру. Там. Ідзі сюды. Пакуль. Ну, что мне? Ну все, я подвысила. Ну всё, класна, цяпер ты здаровая. Цяпер вядзі ў сваю расколіну. Дзе там она ў цябе? Зверху стоит. Тут? Эй. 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 Ну. Эй. І яшчэ пераскакивай цераз гэтую штуку. Боже, яшчэ пераскокваць некуды трэба. Так. А. О, всё. На табе. Всё. Элики. Ой, ё-моё! Ён жирный. А, Як поезд пассажир. Блин, там еще капелюшники. Всё, Всё. всё. У. Так, трещи. Блин. О, моё улюбённое. Блин. Класная зброя, але Дарэчы, я больш не буду траціць свае спіралькі. Таму што яны мне трэба, каб зрабіць сабе, ну, хаця б вожыка, а калі 600, то тады я пракачаю зайца. Ну, кролика. Пабегайце. А зараз ты мяне шчытуй. Я цябе пашчытавала. Я ўсіх шчытую, калі ў мяне ёсць такая А магчымасць дай і патрон. мне шчыт. Бяры, а ты мне што? Я табе ўжо шчыт дала. У сэнсе. Мне патраціць патрон? Я патраціў, ну так у чым сэнс? Я потратила на цябе Так навошта? і на Ворагаў іншых. няма. Усё. Пайшлі. Наступная станцыя другая. Альбо трэцяя. Эй, не, чацвёртая. Не рабі так, не ўключай перамяшчэнне без мяне. Без. Я так і сказаў. Ты сказал без. Я сказаў без мяне. Ты сказал без меня. Я сказаў без мяне. Ты сказал без меня. Я чула, что ты сказал без меня. Ай, я сказаў без мяне. Ай, бай. Блин. Кто там раве? Я думаю, что не я. Прыйшла такая, усіх перамагла. Ага. І я усіх зараз таксама перамагу. На табе. Высмокваю твоё жить. Я высмок твою. Смокваю твайго смока. Не, я высмоктываю твоё жыццё. Высмакчу ўсё, што ў цябе ёсць. Ладно, наши роботы з гэтым разбяруцца. Не, з гэтым тлустым не разбяруцца. Трэба дапамагчы. Я ім дапамагу. А там разбяруцца. Портал открытый. Опа. Якая тут халява. Ай. Та дзе портал? А, во портал. О! Куфар! Ага. О, моё любимое. Выбач. Мгм. Раза. Креветка. Прывітос, крывітос. Так. А я нічога не возьму, я возьму толькі патроны. Здароўе, дэталькі і здароўе. Апгрэйды зрабі. Вядома, што я зраблю? Я зрабіла. Я дома, я дома. Поехали. Всё, я Поехали? поехала. Ты готова? Я уже поехала. Как? Так я гэта припустила. Усё уважліва. Будешь? Ты так долго идешь? Не памры. И ты не памры. Перш за ўсё ты не памры, таму што ты ў мінулы раз памёр, і потым я. Спадзяемся, што не памром, інакш я патрачу свае апгрэй, свае спіралькі. На шчыт. Ты мне дай шчыт. Дай мне шчыт. На. Так, маленьких я своим пистолем. А, Пістоль на вялікага. Увогуле юрку на вялікага, Увогуле пістоль на вялікага. А гэта ўвогуле маленькі пістоль. Блин, ён не маленькі. У мяне маленькі пістоль. Падымі мяне. Падымі мяне. Падымі мяне. А. Чорт, ну я возродилась и потратила свои апгрейды. Я 30 апгрейдов своих потратила. Дыны. Я хотела капец. Ты хотела капец? Я хотела копить, Все, а не спокойно. капец. Чорт, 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 чорт. Калі ласка, падымі мяне. Асцягнуй. Мяне Блин, вот куды ты знікла? Всё. На халеры ты здалася? Я не сдалась. Мой срок жыцця, ён скончыўся. І тебе Да блин. Да не ны, гэта немагчыма. Чаму я бачу у цябе яшчэ палову шкалы цябе падымаць? Зразумела нешта. Ну, зусім не зразумела. Я открыла свою зайца. Божа! Я открыла зайца. Это нейкі 18+ контент. Ну, ладно. Зайца. Угу. Трусика. Зови меня Трус. Трусик. У трусиках. Не, зови меня девчонка Кветка. Потому что у меня гэтая самая здольнасць кветочка. А ты нейкая простачка. Боже. Ты нейкая простачка, а я не. Я богатая. Жартую, я кветка. А ты что? Ты что, черная ружа? Ну, поздравляю. А я лилея. Ой, тюльпан. Ладно, я так сама ружа. Боже. Не, я Сакура. Зови меня Сакура. Тебе я буду звать Ружей. Может, звать тебя альбиносом? Не, Ружа. Войтху. Зови меня Сакурой. Ты больше похожа, подобная на жуйку. Не, я Сакура. Ці на гэта, ці на мыла. Я Сакура. Ну, мыла. Я Сакура. Я буду звать тебя Вушайсця. Ну, мне непрыемна, калі ты мяне так завеш. Вушайсця. Слухай, а табе, трусик, зручна скакаць у гэтых самых? Божачки. А, не. У пантофлях. У гульні мяне завуць Персик. Не зовут тебе Персик. Стоп. У гульні мяне завуць Персик. Не завуць цябе Персік. У гульні. Просто я открыла гэтага і ўжо каля преимущества там иероглиф и написано по-нормальному «Персик». Меня зовут Персик. Як скажаш, даражэнькая. О, дарэчы, мы за одним столом сидим. А, не за одним. Не, мы ўвогуле не сядзім. Ну што, маленькі перапыначак Не. і зменім звярушак? Ладно, мы уже изменили. Добра, перапыначак. Угу. Праветрыванне зайшло надта далёка. Так як я выпускаю контент 18+, калі ты не ведаў. Табе яшчэ толькі 18 мінус. Так ты. Злы тоўсты кот. Який же злий толстый кот! А ты зайка смяхайка. Нет, ты великий толстый кот! Великий толстый кот! Калі мне было слова толсто, тады б я не смяялася, а так мне не смешно. Великий толстый кот! Ну, Што табе? а ты Пайшлі. нешта лепш мог бы придумать. Не, я злы тоўсты кот. Вау, якая у мяне суперздольнасць. А ты праверу сваю здольнасць. Лепш бы праверыў. Глядзі на маю. Ружавайка. І яшчэ глядзі. Я цябе таксама люблю. Ну, гэта любоўна. Я контент 18+. Боже, Клас. не пачынай. Я своей кветочкой выбиваю усіх. Подряд. А ты. А я? А ты скарыстаў сваю суперздольнасць? Хутчэй за ўсё, не. Не яшчэ. Нейкія кавалкі ад мяне адвальваюцца. Добра. А ты куды пайшла? У расколіну. Вось і ўсё. І гэта ўсё я рабіла. О, Ты дарэчы, такая зайка. О, дакладна, я такая зая. О, дарэчы, я збіраю кветачкі дзеля маёй гранаты. Чап-чап. Яйка. О, глядзі. Нішто сабе зайка, у цябе ёсць шчыт? Ха. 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 Нате вам моих духов. Нате, нанюхайтеся моих духов. Прыгожых і вельмі смачных. Не, ну просто гэтая кветачка вельмі падобная на парфуму. А можа, гэта гарбатка? Так, а што ў нас тут? Незразумела. Макшилд? Якая у мяне прыгожая лапка. Цікава, а якая кнопка дзеля таго, каб. Слухай, я не ведаю. Спрабуеш. Дарэчы, у мяне больш удару, а ў цябе менш. Дарэчы, якая кнопка, каб рабіць там смайлик які-небудзь? Ві. А, Ві. Паглядзі, якая у мяне прыгожая лапка. А покажи ты сваю лапку. Напрыклад, там ладонью. О, таксама прыгожая. Погнали. Погнали. Это жарточка. Сам ты жарточка. Ха. Нате вам всім. Я усіх вас по дупам выбью. За ўсё прыходзіцца Я вам оплявух адбывацца надаю. коту. Я вам оплявух надаю таких оплявух, что вы нават не уяўляеце. І ніколі. А я маланкі кідаю. А я кідаю кветачкі, ды яшчэ ў мяне лятучыя мячы. А я кідаю маланкі. Нажми кнопку S і паглядзі, колькі ў мяне удараў. І паглядзі на свае. Я ўсё зрабіў. У тебя вельмі мало удараў, а у мяне больш. Ну паглядзіце на гэтую прыгожую лапку. Чинь лак. Не-не-не, не идем туды. Выключай. А, ну у нас же расколена. Скачы сюды. Табе ў тапцях нязручна скакаць. Мне ўвогуле вельмі зручна. А давай як у робаквесце. Ну, Давай калі як у гэта Зератопіі. складана, то тады ты не ідзеш. А калі гэта складана, тады ты не ідзеш. А калі гэта складана, тады ты калі гэта складана, тады ты не ідзеш. А калі гэта Міс не Хопс. складана, Што ты нясеш? калі гэта складана, тады ты не ідзеш. А калі гэта складана, то тады ты ідзеш. Яшчэ 8 разоў паўтары гэта. Вой, наадварот. Міс. Калі складанае, то тады ты не Адкуль ты ідзеш. А ведаеш, там калі складана, ты ці не? Таму што я сама зайшла. Хе. І хопіць лезці наперад мяне. Міс Хопс. I'm not a Miss Hobbs. I Міс am. Скок. Мяне завуць Тао. Бао. Ну, мяне завуць просто Тао. І хопіць Бао. уже называць Тао Бао, гэта мяне бесіць. І мне гэта не падабаецца, калі ты гаворыш Тао Бао. А ты, як быццам бы вялізны зануда. Хе. Ну дык так, я вялізны зануда, ну што? На. Я вялізны зануда кот. О, покажи Дайте свою хваля. суперздольность. Покажи. Вау, Показаў. клас. Дарэчы, у гэтых ворагаў зараз зверху лётаюць мои лепестки. Вось зараз лётаюць. Дык вельмі добра. Ну, І далёталіся яны. Яны самі далёталіся. На. Ха, бачыш? Лепесточки. Не бачу. Вось цяпер бачыш. Не Павінен. бачу. Цяпер. Дык яны і так паўсюль. Мне трэба здароўечка. Вон жаба стаіць. Не бяры. Калі ласачка, хто-небудзь, дайце мне пирожочек, інакш я вас захаплю своим 18+. Даже. Ну, жартую я про гэты жарт, что як? Всё уже, Я вас спыніся з захаплю гэтым. гэтым 18+. Спыніся з гэтым жартам. Чаму? Я ж такая милая. Таму што ўжо не смешна. Жабка, калі ласка. Дзякуй. Жабкуй. Жабанкой. Гэй, банк, дайте мне банковские карты, иначе я вас забаню. О, кришталик. Опа. Не лезь без мяне. Чаго? Паглядзі на гэта. Ну. Так і пераскакивай гэтыя. А гэта ўжо вельмі складана. Боже. Божачкі. Трэба па вагнявых гэтых штучаках. Ты зайка ці дзе? Я не магу так. Ты зайка, скачы. Не, блин, я попугайка. А куды цябе? Пабягайка, пабяжы. Вось фух. А цяпер гэта зусім не фух. Фух. Вось цяпер гэта фух. А ты дзе? Я пайшоў куфар адкрываць. Што, а куды я пайшла? О, стоп. У нас же есть shift. Окей. Зайка таптейка. Таптя-тя-тяйка. Апгрейды рабі. Ай, ама квинка, ама квинка. У гульні яна правда, ама квинка. Потому что я 18+. А зноў пачынаеш? Ладно, не, все, я спынілась. Добра. Гэта апошні раз, калі я сказала, што 18. Можна, калі ласка, падпудрыць носик? Не, А калі можна? змагайся. Змагайся. Вось цяпер можна. Ох. Яйка, альбінасейка. Дарэчы, а можна паглядзець, як я выглядаю? Ідзі паглядзі. Выглядаеш як зайка альбінасейка. Трусик. А у тебя классные здольнасці. Дзе ты іх узяў? Что купил? У Ну, босса. Ты яшчэ хвосцікам дрыгаеш. О, ведаеш что? Ты просто ведаеш что? Ты просто у карты з боссом пагуляў. Зайка хвасцейка. І яшчэ калі ты выйграў, то тады ён табе даў суперздольнасць. І гэта моя суперздольнасць. Яго выбіла з панталіку. З панталыку. Лучик. А ё-моё, дайте мне вырасти. Вось дзякую, я ж пабягайка. Паскакайка. Паскакайка я. На тебе моих лепесточков. Я побегаю, потому я вельми высоко могу прыгать. Ладно. Так, что тут у нас? Нейкае свідро. Вы пошли до конеголового. Мгм. Пошли до конеголового. Чакай. Ладно, я пошла. Чакай. Я уже дарослая дзеўка. У гэтым зайцы я дакладна дарослая дзеўка. Дарэчы, ты вельмі падобны на сапраўднага тату, а я падобная на сапраўдную дачку тваю. О, вітаю, канегаловы. Я призвала канегаловага. На тебе. Ловушку. Я его сзаду буду долбить. А теперь ты сзаду долби. Теперь я сзаду долбу. На тебе. Ну все, ты возрождай меня. Божачкі. Не я. Не я буду сама себе возрождать. Я не буду тратить свои апгрейды. Hello. Дякуй. Я вообще побежала. А за что? Дякуй. Котик великий пузотик, дякуй. Теперь я тебя буду называть котик великий пузотик, а ты меня лепшы ушастый. Не, лепш поскакайка. Не. Давай, Тао, а я тебе гром. А я тебе Бао. Нет, давай Тао, а не Бао. Ты забрала свиток? Так. Я вообще позбирала. Тому давай ты меня будешь называть Тао, а я тебе Гром. Давай просто гулять. Давай. И называть один одного тебе Гром. Лис. Тебя зовут Гром, а меня Тао. Алис. Шо? Успокойся. Ну блин, ну я хочу мянушки. Божачкі, як сабе хочаш. Ну зноў-такі гэту луву, ну чаму не Гален? Чаму не Гален? На колен. Щитовая! Так что у меня есть щитовая, на тебе Ну щит. классно, ну все, ну, радуйся. Ведаеш што, давай як-небудзь потым памяняемся. Я табе шчыт, а ты трылаву. мне нешта. Вельмі класнае. Ой, я схаваюся за гэтым. О! Дарэчы, у мяне няма маіх гранат. Таму я буду іх шукаць пакуль што. А ты мяне абарані. Окей. У мяне ўсяго толькі тры гранаты. Ну, семь. На. На табе лепесточкаў. Уй. На табе лаву. Не, ну праўда, калі я наношу на яго сваю гранату, то тады я бачу там сардэчкі. А чаму не ў мяне, дурыла? Дурыла. Давай у мяне. А ён ужо з панталыку выйшаў, і ён не ведае, у каго. Блин, У мяне шчыт ёсць. Подними меня. Ты сама глядзіся. Иначе мы проиграли. А у мяне ёсць шчыт і... А яшчэ плюс ёсць shift. Эй, чаму у мяне не страляеш, дурыла? Чаму у мяне? А? Дурыла. А я пакуль што ўключу свой шчыт. Чаму у мяне не прыцэльваешся, дурыла? Эй, дурыла! Чаму ты ў мяне не цэлішся? Вось цяпер у мяне. Нарэшце. Не, не у мяне. Зараз будзе накаут. І накаут! Victory! Боже. Не, С. Боже. О, свиток легендарный. У меня легендарный свиток. Во. Ну же, давай поменяемся уже. Я табе... О, цяжкая! Бери. Yes. Цяжкая. Всё, лепш я не буду с тобой меняться. Шкода, что у меня теперь не будет щитов. Давай бери щитовую. Я уже скинула. Бери. Мне не трэба. Чому? Потому что у меня есть. Уже есть щитовая. Арбалет. О, дзякую табе. Але мне мяняць замест вось гэтай вось зброі, у якой ёсць шчыт. Менять, менять. Мне уже Погнали. шкада гэтай. Божечки, почитать характеристики и менять. Ладно, помень. Вой, сравню. Буду сравнивать. Параўнаю. Моя яна лепшая. Бачыш, вось гэта вось. Я не бачу твой экран. Читай сама. Урон у лука 210. Множитель Ай, ну, крит урона. Не услых же читай. 3.5x. Выстрелы 100 секундов. 572. У цябе памечана жоўценькім, о, зялёненькім і чырвоненькім, што дрэнна, а што лепш. У лука два добрых, а два нядобрых. А у Добра, выбирай а у майго, урон. Урон. Алло, урон 210, ён урон больше, 110. Ён больше у лука. Выстрелы 100 секунд. У лука ён больше. Ну и что? Зато выстрелы Всё, за 100 секундов. У лука больше урон, яго і бяры, ну. Аліс, А, мне не хочется уже лук. Иначе мы будем сидеть тут 3 гадзіны, я табе буду тлумачыць усе гэтыя характарыстыкі зброі. Ладно, пошли, я уже взяла лук. Ну, у меня тяжкая и легкая. А у меня полное здоровье. Ну, добра табе. И у тебя добре. Ну што, ніякіх роботаў у нас няма. Глядзі уважліва. Божа. Ведаешь, что у тебя есть Не ведаю. костяная. Тебе просто. Гэта зброя з чорнай дзіркай. У тебя черная дырка. На. Я его в спину. На. Вау. Это называется классная. Ну ты здаровая. Яшчэ якая. А ты не. Короче, у меня теперь няма щитовой. Теперь ты мяне будешь, а я тебе не. Осторожно, не стреляй, я стреляю. Да ну, я хотел гэты самы зненацкі удар у галаву гэтаму самому. Гэтаму капелюшніку. Я вельмі здаровая. Я супер здаровая. Бачыў, як я вынесла дзвюх адначасова? Ну, амаль што. Здаровая дзеўка нейкая. Ага, а ты не. Як быццам бы таму, што ты не выкарыстоўваеш сваіх сіл. Выкарыстоўваю. А я не бачу. Вось давай, на гэтай сабачцы. На гэтых сабачак. Давай, сваю суперсілу. Суперсілу. Ну, нарэшце. Спачатку страляеш, потым ужо суперсілу. Калі ўжо трошкі вынес урону. Бачыў, як я гэта прафесіянальна раблю? Прафесійна. Я ўсяго толькі вельмі мала свайго шчыту патраціла. Хто мне паслаў? Yes, я вынесла капелюшника. Давай у расколіну з. З добрым настроем і песняй на губе. З конем. З конем? З головой коня. У мяне так мало здароўя. Не, я не здароўя. Дзе? Я згубіўся. А, всё, я першы Ау. раз згубіўся, ты зараз памрэш. Ты памрэш, ты памрэш. Мне вельмі абсолютно здароўе. А хотя я не буду вылазить. Ось і ўсё. А я ззаду яго просто выбіла. Трошачкі вось. Вось і ўся моя гісторыя. Ззаду, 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 я яго выбіваю ззаду. Ага, не патрапіў. Не патрапіў. Не патрапіў. А ё-моё. Бі яго ў спіну. А вось цяпер я яго ў Няма спіну. чым, ну. А ў мяне ёсць чым. Вось цяпер няма. І зараз няма. Вось зараз цяжкая зброя выходзіць на бой. Всё, няма патронаў. Ніякіх. Хо. Ніякіх патронаў у цябе няма. Зразумела. Я ўзяла фонтан жыцця. Ма я ўзяў нейкую іншую трасцу. Я ўжо каля выхаду. І я цябе чакаю. Зараз буду чакаць вось так. 28 30 секунд у тебя. Покажу-ка я гэта. Всё, я ўсё пакузіла. Ближний бой, ближний бой, ближний бой. Я просто пилой своей ближний бой роблю. А я выбила капелюшник. Ззаду. Ты прафесійна нічога не робіш. Я гэта заўважыла. А Называецца прафесійнасць, Мел. Девка, что ты несешь? Таму што ты не круто сябе паводзіш. Гэта памылка першая. Другая памылка — тое, што ты не выкарыстоўваеш вельмі шмат сваіх суперздольнасцей. Я выкарыстоўваю ўсё. Не бачна. А тое, што не бачна, гэта іншая справа. Зусім ужо не бачна. Ну ўсё. Малайчына. Мистер Фокс. Так, добра. Капелюшники. Ах, вы ж. Ау. Ё-моё. Ладно, дам лепш. Мы профукаем. Божачкі. Апошняя хваля. Апошняя хваля. Ё-моё! Гэта капец. Як гэта складана без цябе. Я буду падтрымліваць цябе з таго свету. Змагайся, дзеўка. Ты зможаш. Не Але змагу. калі што, я чакаю цябе. Пакуль. Злы кот расчараваны. Я расчараваны коцікам. Нейкая шляпа. Нейкі капялюш. Так што я возьму зноў яноціка. Ці можа птушачку. У цябе таксама ёсць птушачка. Птушачка ёсць 105-55. Мгм. Бяры птушачку. Класная. 60, 100. А можа, возьмеш, ведаеш, а у цябе адкрыты вожык? Вожык? Так. Ці не? Вожык. Не? О, вожык, здароў! Што ты тут робіш? Ты вожыка адкрыў? Гэта ж не вожык. Ну, ай, усё роўна. Не, я возьму енотика, не открытый. Ну, блин, а я хотела своего соседа. По столику. Я беру енотика. Ну, Без енотика мне Стоп. неяк дрэнна атрымоўваецца. А мне кого? Не ведаю, думай. Стоп, а які у мяне ўзровень? Усяго толькі 53. Чаго? Дарэчы, у мяне хутка будзе 55 ўзровень, і у мяне адкрыецца коцік. Злы котик. Ну, котик молния. Молния. Кто? Котик гром. Котик Мяуланка? Так. Мне больш даспадобы роботы. Броботы. А кем мне быть? Чалавекам. Не, с героем. Ну, з герояў будь беларусам. Не, с гэтых! Тады беларускай. А кто тут тады белорусский? Мне брать 18 плюс кветочку? Тао. Ну, хто тут з герояў беларус? К. Ці беларус? Хто гэта можа быць? Я не ведаю. Я не ведаю. Может, никто? Ну, гэта малпа, магчыма. Лісічка. Лисичка она китайская, паглядзі на яе ўбранне. Вось ну паглядзі на гэтае ўбранне. Яно Я китайскае. Белы, чырвоны, ну, блакітны, чорны. Гэта Вот лісічка китайскі. дакладна можа быць беларускай. Янотик. Белы, чырвоны. Зялёны, праўда, яшчэ ёсць, але ну, як ёсць. Ось янотик. Сапраўдная беларусачка. А я? А ты нешта такое ружова-тыктокавае. Не, я больш падобная на беларусачку, таму што ну не чырвоная, ну зато ружовая. Таксама лічыцца за чырвоную. Таму я таксама беларуска. Ты яшчэ скажы, што ў цябе валошкі намаляваны замест сакуры. Гэта і ёсць сакура. Ну дык што, застаешся зайчыкам? Я беларуска. Добра, ты трусяня. Прыгожая трусяня. Я не того взяла. Чаму? Трэба было еноця. Не, давай паспрабуем так. Ну давай, а потым паспрабуем еноця і ліса. Возьму свою любимую. Не лезь без мяне. Бязь. Я так і сказаў. Бязь, ты сказал, а не бяз. Дык што? Трэсь. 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 А не дрэнна. Я пастою, пачакаю, пакуль ты ўсё зробіш. Я ўжо ўсё зрабіў. Ладно ўжо, я падключаюся да каманды. Называюся я. А мне падабаецца гэтая дубальтоўка. А табе падабаюцца мае рухі? Дрып-дрып, дрып-дрып. Ты скачы, скачы, мой трусик. Ну, Яшчэ тэпці скажы, себе. што я трусики. Я не ведаю. Я Вельмі труси. падобна, конечно. Я трусили. Не, ну хопіць мяне ўжо абзываць. Тое, што я, напрыклад, трусілі і таўба. Я сказаў, што ты трусик. І мне, дарэчы, не Таўбау. падабаецца, калі ты называеш мяне таўбау. Гэта зусім не прыгожа. Добра, Тао. Лук. Ой, арбалет. Чмок? Не лезь без мяне. Боже. Гэта быў цмок, гэта была не ты, правда? Гэта быў нейкі цмок. Всё. Чух. Гэта была Што не я ты. зрабіла? Гэта Нічога не непрыстойна было. Гэта быў цмок, а не ты, супакойся. Гэта мой цмок, які вырваўся на волю. Які мне цяпер пазваляе бездзельнічаць. Нате вам, бездомные. Дзе ты? Что, у расколіне? Чаму ты лезеш наперад мяне? Што не пабыць у расколіне? Цікава, а сёння галем будзе? Ці какава, ці Сілу. гарбата, Хутчэй за ўсё. ці проста мінералка. Не, у нас хутчэй за ўсё будзе. Будзе. Ну, Магчыма, нават на блюдзе, не лезь наперад. Ну ведаю. О, шчытавая. Моя шчытавая. Ой, ты бяры ўжо, ну. Ведаеш, што, бяры ты. Мне не патрэбна. У мяне і так ёсць ужо арбалет, а шчытавая, арбалет ужо аднолькавыя. Так. А, стоп. Сундучок. Пу-пу-пу. Давай перапыначак ужо. Уже Чакай, давай дабяжым да лову, гэта, боса. да крыніцы. Да крыніцы гэтых вятроў суровых. Так? Так. Ну, як у Never Alone. Never alone. Я усіх просто такая раздолбашила, разрезала на кавалачкі смачнага Чакай. мяса. Чакай, калі ты ўсіх раздалбашыла, то ты раздолба то. Не, я ведаю, что я просто разрезала. Ведаю, что Мяне я усіх падпалілі. просто разрезала на. Даўбашы. Не, я разрезала усіх на прыгоженькія смачныя сушы. Суши. На вельмі смачненькія сушы. Дык ты тады хто атрымоўваецца? Ты японская трусяніша? Так. Японскі трусик. Ладно ж. Не лезь наперад, Не, ну ну. гэтая гульня китайская, значит, я китайская. Китайскі трусик. Так. Не лезь наперад. Я усіх. Разрэжу на кавалачкі смачных сушы. Ты там усіх крамсаеш ці што? Не, я усіх прадаю у краме. А гэта у нас каваль. Я ўсё уже пакузіла. Пабузіла ты уже тут? Пакузіла. Буза мала. Буза. Пошли в фиолетку. А, ну там же есть. Фиолетка. Трэп, дрэп, дрэп, дрэп. Боже, якія тэпці ў цябе смешныя. Нормально. Ну, нормально. Не, ну нормально, каб было нормально, так і нормально, а калі не нормально, тады не абі. Ой! Что ж тут у нас день смаженых янотаў, ці што? Ага. Баба Яга. Ой, у мяне ж ракетніца ёсць. За щитом я непереможная. Таму што ты нікога не перамагла? Я непереможная, а не ты. Ну так я і кажу, непераможная, бо ты нікога не перамагла? Не! Боже. Непераможная, гэта тады, калі мяне Читай нельга уважліва. перамагчы. Читай уважліва, не крычы. Пікачы. Пікачы. Пікачу гэта быў гэты вялікі тоўсты кот, ён быў Пікачу. Не, ты не быў Пікачу. Я Гэта не быў Пікачу, але ён быў Пікачу. Ён быў гэты з баланкамі. Усе могуць быць з маланкамі, але ты не жоўты быў. Ну ты А чо? шэры. Быў бы ты жоўты, тады б дакладна быў Пікачу. А зараз не. Калі ён быў маленькі, ён быў жоўты, а потым ён стаў стары. Не, хопіць хлусіць. Гэта ўвогуле проста гульня, яны не старыя, яны маладыя. А ўжо яны тады ваююць, калі ён стары, то тады ён не можа ваяваць. Таму што яго спіна трошкі хрумсціць, і яму тады за гэтага балюча. У О, мяне зараз вон усё хрумсціць уже ад цябе, як ты крычыш. Хрумсь. Хрумсть і попала. На лапапам. Хрумсть І пополам. і на лапапам. І пополам. На лапапам. Пополам. Лапапам. Пополам. Лапапам. Пополам. Лапапам. Ну пополам. Лапапам. Все, твоему роботу капец. Где моему роботу капец? А, он у тебя только робот. Що там добре з моїм роботом і капцом? Мой робот сам себе кому хочешь капец. Не лезь без меня, фиолетку не забрали. Ну так. Хто апошні, той і лузер. То апошні, то і робот. Не, хто апошні, той і лузер. Хто апошні дойдзе до А тут жаба. верховіни, той і лузер. Что дае нам жабка? Ти лузер. Mind. О! Калі вы выкарыстоўваеце одну і тую ж зброю з вашым таварышам па камандзе, то гэта плюс 10% да урона. Бяры. Так у Такое. цябе ж не тое ж самае А зброя. что у тебя? У мяне гранатамёт і шчытавая гэтая Аксана, ці як яе там завуць. У нас не аднолькава. Ну, я куплю, ну няхай будзе. Ну давай, хай будзе. Усё роўна, калі нам попадется одно и то же. Всё, пакуль, я сдаюся. Чаму? А чо ты полезла? Пакуль. А чо ты полезла без мяне? Пакуль. Мяне цяпер няма. Я зараз за тобой наблюдаю. Ну, давай, растлумач мне, калі ласка, чо ты полезла ты без мяне? Что хотела пазмагацца, а ты пазбіраў гэтых Змагалася? мінералаў. Ну так. І ты зараз дазмагаешся. Чаму? Таму што мне так не цікава, калі ты проста ідзеш і здаешся. Мы что, больше не будем гулять? Ну, я бачу, што ты ж не хочаш, стамілася, ну добра, не будзем. Я хочу гулять. Ну слухай, ну тады трэба гуляць. Ну так я буду гулять. Ну так наперад без мяне не лезем. Перапынак. Зараз тады. Добра, перапынак. Я зразумеў. Ты бзяйка. А ты ўключыў мой мікрафоны? А як жа ж, бзябзік. Ну, ё-моё. Так что не хрумсти громко. Боже. Цісні. Эй. Бзябзя, цісні гатовы. Хопіць хрумсцець так гучна, ну. Я ўвогуле гатовая. На табе хрумсь, хрумсь. Гэта не мне, гэта гледачам, таму не хрусці так. Добра. Бзяйка. Ну что, а поесть и хочется? А никто не дозволяет. Пистолет. Вибачте. Запс. Боже, ты папярэджвай, я хоць гук выключу. Блин. Ну, зараз тады выключу. Поехали, бзябзик. Бзяйзя, гэта ты. Ты бзяйзя. А ты бзяйчык. Лепш называй мяне зайчы. Зая. Называй мяне зая. Пабягая. Ага, зая, і галоўнае не дадаць пасля гэтага бая. Зая бая. Боже, не паўтарай гэтага. Зая. Маўчы. О, яшчэ да узад бла. Зая бла. Зая Эй. бла. Эй! Добра, я скончыла, всё, рот на замок. Выбачце, гледачы. Не запамінайце гэтых слов, асабліва маленькія. Всё. Ты без меня. Спасибо. Не лезь наперад, ну. Дзякуй, Брэбот. Ды што ж А я такое? люблю гэтую. У тебя уже такая самая есть. Ну, ёсць. У меня. О, теперь у нас плюс урон. У меня Не. такая. У нас аднолькавыя зброі. Вельмі добра, але гэты світак быў у мінулым забезе. Чёрт. Так я пойду. Я пошла у. Ты давай са мной, калі ласка. Я пошла. Ну. Я пайшла памерці. Ай. Всё. Б'я, б'їк. Що дають? Чакай. Погнали. Погнали. А ты сказал погнали. Я жартую. Не смешно был жарт. Гэй, до коня. У, да коняка. Так, не лезь наперад, ну. Я и не лезу, я просто раблю Просто свою лезу. справу. Я раблю свою справу. Давайте дайте Давайся. мне попить. Ой, камеголовый, я думала, что рыцарь. Вообще капец тебе, элитных конеголовых. А тут наволоты полные. Тут, до речі, есть дракон. У тебя есть У дракон? мяне ёсць. Не, ну у мяне гранатамётка ёсць. Гэта я. Ну, Ну, гляди, якая. Тыгрыная. Гэта? Ну, такая, так. А вось гэтай вось. Вось у цябе няма. Вось гэтай. А мне больш падабаецца тыгрыная, чым драконавая. Што? Так, і куды ты пайшла? Так, не хадзі без мяне, калі ласка. О, жабка. Калі ў цябе зброя больш нізкага ўзроўню, чым я выкінуў, ідзі забяры. Гэй, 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 дай мне пачытаць. Так, я що? Ідзі і паглядзі зброю. Сравнить мне трэба. Так, а маё, якое я падабрала, лепш. Па урону. Ну, дык. Шчыт ёсць. Эй, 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 не лезь без Я проста мяне. разагналася занадта, выбачце. Я ўсё. Дзякуй за прагляд усім і да пабачэння. Жартую. Дарэчы, у пустыні там Пустэльні там. у пустэльні там вельмі А тут разлом, куды ты пайшла? Я ў разлом пайшла. Дык вось, і Калі ты у ўжо пустэльні навучышся там гаварыць пра гэта? даўжэй гэтыя квесты выконваюць. Вельмі доўга. Нате вам. Так, што па зброі? Не. Чмок. Чмок. У нас розная зброя. А тут чмок. І нейкая дубльтоўка. Чмок. Дубль. Не. Дубль тоўка. Дубль першы. Дубль тоўка, дубль першы. Нічога не нагадвае дубль. Дубль, рубль. Рубль. Дуналь. Ну, гатовы? Ідзі. А я проста буду стаяць. Пастаю трошкі, пачакаю сваіх медзякоў. А мне падабаецца гэтая зброя. Ну, зараз пайду да бою. Ці ты ўсіх ужо знішчыў? Я ўсіх ужо. Да выбіваў. Нам не падабаецца гэтая маланкавая зброя. Гексагон класны. Не падабаецца ці падабаецца? Падабаецца, гексагон класны. Давайте, бейте, колькі хочаце, у мяне шчыт. Фрагмент першы. Фрагмент другі. Класны гексагон. Паглядзі на мае рухі. Я просто класс, класс, класс. Так, глядзі, першае месца. Мне. Другое месца. Табе. Трэцяе месца. Роботу. Не, трэцяе месца коціку толстому животику. Потому что ты дрэнна за яго гуляеш. А я вельмі добра за... Я знайшла сваю мэту. Я знайшла свой поток. Поток. Я знайшла сваё. А я гранатамёт выкінуў, можаш узяць, калі трэба. Не, дзякую. Я не ў стылі гранатамётаў. Я ў стылі сакуры. О, Yes, нарэшце. Блін, ну чаму? Нарэшце. Нарэшце Чаму? галем. Што за галему вельмі. Вельмі класна. Так. О, не. Выбач. Пакуль. Не. Акуль. Не, не какуль. Не какуль. Я пропускаю гэта. Хотя я тут пока что постою. Ну, нарэшце галем. Нават не цікава, слухай. А мне нормально. Ну, калі шчыра, направду не цікава, таму што просто б'еш яму ў сэрца, і ўсё. Я зараз пабруду носік. Так. Так. Ладно. Пак, Я пак, пак. зусім разабралася, таму я пайшла. А ведаеш што? Ну, ты памятаеш, з чаго Луву проста выходзіў? Гэта хутчэй за ўсё з сэрца галема. Ну, як Ну, ты скажаш. бачыў, яшчэ рукі разламала. Камяні. І, карацей, гэта хутчэй за ўсё мёртвы галем. Боже. Мертвоголем. Клас. Развалили их классно? Угу. Мой, гляди, коваль. Осторожно. Двери зачиняются. Наступная станция — Малиновка. Големовка. Во, креветовка. Потому что у нас же будет креветка. Наперад не лезь без мяне. Ё-моё! Першы клас. Глядзі, першы клас на вучобе. Ха, прафесійна. Я правильно ўсё раблю? Так, ты ўсё правильно. Другі клас. Чаму мяне Гэй, ніхто не так. заступіў? А, вось так. І трэці клас. Я нічога не буду робіць. рабіць. Што? Ты мне Мяне замечание ніхто зрабіў? Не, я не рабіў табе завагу. Мяне ніхто зняў здароўе, хто, я не ведаю. Хутчэй за ўсё, капелюшнік. Гэта гада. Яшчэ які? Угу. На. На. Я усім па сракам надавала. Боже, дзеўка. А што, я ўжо сталею? Дык што? А што, мне ўжо грудь боліць. Эй. Гэта ў дзяўчынак бывае тады, калі Эй, зашмат еш. спыніся. Тады, калі зашмат еш. Жартую. Спыніся. А хтось, чаго гэта так шмат здароўя ў мяне вынеслі? Ну, дзякую хаця б за пиражок. Пирожок у пирожок. Вядзі. Сюды. Ты пукаеш маланкамі. Трусик мой. Гэта ты пукаеш маланкамі? Гэта не я, гэта ты. Гэта ўвогуле ў цябе зброя — пукалка маланкамі. Так, але ты нешта робіш, перазаражаешся ці што, і пасля цябе застаецца пляма маланкавая. Якая ж эмблема? Во, кузнец. Можа, каваль, не? Ну каваль. На-на-на-на-на-на-на вам усім. На вам же всім. На-на-на-на-на. О. Пошли вот. На, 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 на. Слухай, Калі ну, ласка. І я не не рабі так болей. Дзякую. А, Ну, я не буду сдаваться. Цікай. Цікай. Цікай, схавайся. Я схавалася. Усё, ідзі лячыся. Пирожок. О, гранатамёцік недарагі такі. Вось табе шчыт. У меня что ж? Ну, у меня же щитовая. Не, у цябе іншы. У меня щитовая, я тебе щитую. Добра, бяры світак. А давай Так. поменяемся. А у тебя. Primary Во, skill. давай Не я будзем мяняцца. А, ну мне вельмі хочется цяжкую. У меня просто няма ніякай цяжкой зброі. У мяне Правда. адна цяжкая зброя, іншай мне няма. А у мяне ніякай цяжкой зброі не. Трэба было браць, вось яна ляжыць, вось пісталет. У мяне няма нічога Frenzied цяжкога. Shark. Пра акула гэта. Не, у нас розныя. У нас розныя, у цябе такой няма. Ну. Дякую. Ну, збяры табе Frenzied Shark. Вось гэта цяжкая. Дякую. Можаш яе выкарыстоўваць як першую, она такая гранатамётка У класная. мяне другая яна. Ну так возьми, пастраляй з яе, паглядзі, як гэта. Я бачыла ўжо. Ну, Я ёю ўжо страляла. Я выходжу. Куды? Ну, з Канягора. З Канягоры. Не лезь наперад. Я просто веду. Блин, гэтая зброя здымае містараў Фоксаў на раз. А у меня такая классная зброя. Дякуй. Она еще плюс и скачет. Ну дык. Гексагона ж ще нормального. З роботом просто клас. А мне вельмі класна. Карацей, мы нормально упаковались, а можа, мы і креветочку упакуем? І адправім у іншы канец свету. А можа, ў салат? О, і з'едзем вельмі смачна. З маянэзікам, так. З рысам. З бульбачкай вараной, парэзанай. Смачненькай. Рыбачкай. Містера Фокса здымае на раз. Супер зброя. Стоп, яно здымае па-звычайнаму, але на адзін яшчэ больш здымае. Не, я просто з двух стрэлаў з роботам прыбіваю містера Фокса, кога мы ў звычайнай сітуацыі дзяўбалі вельмі доўга. А, Таму што ў яго шчыты маланкавыя, а гэта зброя маланкавая, яна выдатна іх здымае, гэтыя шчыты. Наступная станцыя. Хутчэй за ўсё, крэветачка. Не. Погнали, погнали. Вось, містэры Фоксы, паглядзі. Мы у мінулы раз просто отпустили свои лапки на другим третьим. Ты бачыш косткі? Бачу, бачу, ідзём за Гэта косткамі. Хутчэй за ўсё іншыя крэветкі, якія вымерлі. Не, гэта косткі тых, хто спрабаваў зрабіць з гэтых крэветкаў салатик. А мы зможам хоць. Вой, Блин. куды? Ідзі да гэтай. Іду, іду. З гэтай зброяй містары Крэшы Бандікуты зусім нараз здымаюцца. Клас. Уважліва, яны цябе з'ядуць з першага удару. Таму і косткі, не падыходзь. Стрела возьме мяне з першага удару. Містэр Фокс, вось ты дзе. Любыя. Эй, містэр Фокс. Дарэчы, ён вельмі смешна проста ходзіць. На табе, містэр Фокс. А, ты пра гэтага? Да любыя істоты тут цябе з аднаго удару з'ядуць. Цябе як быццам бы не. Усіх. Куфар. О. Всё, я выходжу адсюль. За гэтага Монетачкі. свету. Всё, осторожно, идем далей. Я не хочу гублять такую классную зброю. И я не хочу такую классную зброю гублять. Пикачу. Так, я покузить. Апгрейд рабі. Я раблю апгрейд. А. Да блин! Подымай меня хутка! Подымай меня хутка! Дзякую, што ты мяне А хто мяне ўвогуле гэта падняў? Ты? Я не мог тебя поднять. Мяне з аднаго удару нейкая пачвара з'ела. На мяне кинулись и откусили мне голову. А мяне нехта просто не 3, 2, 1, і я вылечылася. Ты натиснула кнопочку и сама себе подняла. Вау, Так, куды далей идем? У мяне няма здароўя. Туды. Значыць, узаду хадзі. У мяне пабольш здароўя. О, зараз у мяне таксама будзе маланкавая. Калі ў мяне будзе час на яе ўзяць. На-на! Мяне амаль што не ўзялі за сраку. Не откусили мне амаль што галаву, а откусили вухо. Ці хвостик твой. Пумпочкой. Ага. Потому что я зайчик, побегайчик, а трусик. Я трусик. Я трусик. О! Цяжкая зброя ляжыць, ідзі бяры. Не, дзякую, мне нормально и так. Такая ж, як у мяне, піловая. Не, ведаеш что? Я просто взяла такую карточку с такой штучкой, и она, короче, просто вылечае мяне. Ідзі піловую бяры. Не, дзякую. А, гэтая, дзякую. Ну, Дык вось, і у мяне ёсць такая картка. І она мяне лечыць. Але ж ненадоўга. Не, она у мяне працуе. Гэтая картка просто суперская. Ну так яна ж там некалькі разоў працуе, не заўсёды ж. На табе. О, Вау, я люблю гэта. Памяняю гэта, я... Бяры шчытавую. Мне не трэба. Бяры. Мне не трэба шчытавую. Ну, значит, нікому не патрэбна. У мяне ёсць пілавая. А Пілавая класная. Держи яе. Трымай. У мяне Стой, теперь я монеты не карточки. все собрал. Не, Ці ўсе собрал? усе. Усе собрал. Так, а гэта что, талисман? А что он робіць? А ён не такі, як цяжкая. Ой, блин, надта доўга страляе. Ну что, идем? Пайшлі. Креветочка, мы идем за тобой. Спадзяюся, што ты не памрош. Бяры у жабкі здароўе. Памру абавязкова, апгрейды рабі, не забудзься. Блин, мне не хапае. Всё, мне таксама не хапае ні на што. Ты гатовая? Пайшлі. Выдыхаем. І там будзе. Стрэль! І всё, уже выходит креветочка. Осторожно! Креветки зачыняются. Ведаеш, што ў мяне вельмі класная Я ведаю, суперздольнасць, всё, гэта всё, мячы, всё, всё, якія всё. просто лётаюць. Мячи, мячи, давай, мячи, все такое. На-на-на-на-на. Куса. Курне. Дується. Дзе гэта креветка? Вось яна! Яна амаль што на мяне не напала і мяне не зжэрла. Стоп! Скок, скок, скок. Не ходи по лужах. Інакш будешь вельмі Блин. мокрый. Что такое? Я зараз памру. Ну ё. Подыми, подыми, подыми меня. Блин, это креветка еще пыхтит. На. Дзякуй. Я не буду збіраць гэтыя штучки. Спіралькі. Ладно, няма за што. Але осторожно, будь ласка. Будь ласка. Блин, у мяне вельмі мала здароўя. У меня хутка таксама будзе. Осторожно! Наступная станция креветка нападае на... Наступная станция хвост креветки. Ай! Наступная станция хвост креветки. Добра, калі б толькі хвост тут цэлая! Падымі мяне, калі можаш. У меня вельмі мала здароўя сам. А, мяне, інакш я здамся. Дзякуй, вялізны. Я просто не смогла возродиться, потому что у меня 114 таких. У другі раз я уже не могу возродиться. У тебя то же самое? Ай! Так, ва ўсіх тое самае. Шо? Калі ласка, будзь ласка, інакш... О, у цябе вельмі трошачкі засталося. І ты яшчэ не памёр. Мы зробім гэта. Праўда, я усе Трымайся. Мяне ўжо няма. Давай, трымайся. Гэта ты трымайся, калі ласка. У хвост, у хвост. І ў грыву. О! Нарэшце! Ідзі сюды, што ты там? Я просто возродилася вось тут. Гэта Ну, так неяк... Не ведаю. Ідзі забірай лут. А чаго так мала ўсяго? Шитовая. Што гэта? О! О! Я памяняю лепш замест картак. Глядзі, гэта просто нейкі Змокнуў. маленечкі яшчар. Ну, дык маленечкі цмок. У мяне ж такая была. Я ж гэтую креветку адзін раз уже перамагаў. Наступная карта будзе вельмі цікавая, ў нейкіх джунглях. Я пабуду з гэтым. Да пабудзь, боже. І так буду страляцца в агню. Итак, пазбіраем мінералкі і, ну, ідзем лячыцца. І хопіць пукаць тут маланкамі, боже. Добра. Во, на табе. Ва! Водная лакацыя. Далёка не спяшайся. У нас будзе, ведаеш, што? Будзе карабель. Ведаю, у нас будзе перапыначак. Вось каля гэтага кастра можна адпачыць. Вось мы кшталту прыплылі на гэтай дзіравай лаханцы. Дык вось, ведаеш, што у нас будзе бос, і ведаеш хто? Будзе карабель такі. Я ведаю. Всё. Паглядзі на Перапыначак. партал, які прыгожы. Добренька. Перапыначак. Добра. Ну что, бзябзик. Вось табе вогненны праход. Огненный проход. Во. Як табе? Погнали. Слухай, сур'ёзнае пытанне, а калі сябе за твой хвосцік пацягнуць? Он будзе доўгі? Угу. Боже, якія яны здаровыя. І гэта ўсяго толькі першы ўзровень. Ага. Яшчэ будзе бос. Сверху. Ё-моё! Кальмарчык! І нейкая лятучая пачвара. Капа. Яшчэ тут рыбы нейкія. Капа. Боже. Капа. Капа, капа, лапа. Чипи, чипи, капа, Не капа, ходи без луви, меня. Луви, капа, капа. Бачыў? Як я ўсіх разагнала? Па кутах. Так ужо і ты. Яны вельмі здаровыя. Лепш бы просто сам Блобот, ён Тут такі усё меч за нас даюць. рабіў. А, Тут такі А. меч дай. Ай! Всё, я яшчарку дастаю. Вось вам будзе вельмі суха. І вельмі Капа зверху, капа. Вам вельмі будзе спякотна і суха. А зверху была капа. Я яе дастала. Это капа кого хочешь достане. Не лезь одна. Во. Водичка. Не лезь одна. А на ёй огонь. Блин! Куда ты полезла? Я не могу теперь до коваля прийти. Выбач. Калі ласка, выбач. Лук, трэба? Так, Бяры. У мяне ж няма тут зброі. У нас розныя. Мне зараз капец. Божачки. Капа, лапа. Вось пиражочак. Ідзі сюды, вось пиражочак. Блин, я не добягу. Да бяжы. Я цябе. Ну вось пиражочак. Чё я взял уже? Взял. Ну нарэшце. Пирожочек, у Дарэчы, пирожочек. там расколіна. Добра, вернемся. Блин, у меня все есть. А мне нормально. Так лук, трэба кому? Уже не. Не, не трэба. Блин, Я тут. Сказали 300 разов, не лезь одна, я не паспеў нават дабегчы да цябе. Ну, у мяне ўвогуле вельмі цяпер хутка сканчаецца здароўе. Вы тут здаровыя ўсе. Ага. Вельмі здаровая. Я не хачу профукаць гэты час. Спадзяюся, ты з гэтым справішся. Магчыма. Магчыма. Yes. А магчыма, і не. Так, що, зброю я сабраў. Дзе О, ты там? Я памерла. У мяне здароўе скончылася. Значыць, табе ў жабкі шукаць? Ага. Так, у мяне трохі ёсць пару рублёў. Дарэчы, тут лепш гуляць у папугая ды лісічку. Блін, дзякуй, папугаў. Папужаў. Класны пістоль. Лепш бы ты гуляў за лісю, а я за папугая. Альбо наадварот. Паглядзі на маскі, якія больш кітайскія. Не, японскія. Блін, тут яшчэ лукавыя. Ага. Божа. Вось таму трэба было ўзяць лук. Ага. Ён не так добра страляе, як мая. Дзе жаба? Жаба! Ква. А гэта куды пайшоў? Ён за табой. Ага. Праз дах? Так, праз дах. О, божа. Ну, дзе-небудзь у куточку ёсць гэтая жабка бродяга. І купіш ты мяне. Нарэшце. Хопіць ужо страляць. Толькі пачаў. Ладно, я зараз пайду пудру носік. Божачки, там охуеть. Ходячие, ну, капец. Блин, где жаба? Жаба. Жаба, ты где? Где ты, жаба? Не, ну як гэтыя акулы, яны дыхаюць паветрам? Ну як? Што Не, яны, дыхаюць. што яны трошкі абмокліся і пайшлі на вайну? Чаго толькі ў Кітаі не бывае, ну? Ну, згодна. Тым Портал? больш у гэта гульні. Гані, гані. Портал открытый. Яшчэ плюс доўга да гэтага парталу. Ё-моё. Нават у пустэльні было менш. Я осторожно иду. Вось і добра. А где жаба? Няма поки што жабы. Можа, там? Я не пойду один да гэтых конеголовых. Мне страшно. Значит, ты боягуз. М. Хутка будзе, дарэчы, бос, і там будзе жабка. Бі-бі-бі. Але не трэба мяне купляць, я буду за тобой наблюдать. Эй! І ты такі: «Чаго смяешся?» А таму што только посмяяться. А, вы летающие пачвары. Боже, куды я потрапіў? У рай. Ага. Ведаеш, куды ты патрапіў? Боже, Ты полети на яго. патрапіў у ад. Лобстер! А я казаў, что там креветка была. А тут лобстеры. Там креветка, тут лобстеры. Не, дзякуй. Ты такі падышоў, паглядзеў на сундук і: «Не, дзякуй». Так, у мяне, дарэчы, няма грошай цябе падымаць. Мама мія! Ну, як у мінулы раз, я сама падымуся. І буду падняцца там. Паглядзі, хто там плавае. Капец. Капец. Узялі такія, выскочылі. Такія аганькі, як быццам бы такія проста аганькі. Ага. Мы так просто побач плавали, ага. Ага. Проплывали, усіх выбівалі, вось і всё. Ага, во я. Ну, падлы. Гэта цэлыя аднаго ця медузы. Октопус! А крапус тектопус. Тектовус. Автобус. Восьми А, ног. Его. Ну. Да ё-моё, у яго рука защупает, щупает. Ага, шупае ўсіх, шупае. Вычварэнец. Прыйшоў тут усіх шупае. Яшчэ які вычварэнец, нават дзеля мяне зайчыхі 18. О, Ладно, 10 с плюс. Мяне 10 плюс. Но для мяне гэта ўжо зусім вычварэнец. Жабонька. Купляй мяне! Купі мяне! Купі! Тихо, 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 спочатку вороги, потом куплять. Ну, добра, я тады пачытаю. Два октопусы. На Не, табе. прабачце. Я не згоден. Я так не, я не. На табе за тое, што мяне не Иши падымала. капа. Жаба. Жаба капа. Мишенника. А, ходячая капа. Долеталась и все. Блин, яны еще телепортуются. Капец. И лобстер. Дай мне почитать нормально. Так, на чым я спынілася? Ось. На тым, што цябе трэба ажывіць. Ага, я читаю твою гісторыю. Які ў мультыку. І ты мяне падымаеш. Далей. 775? Калі ласка. У мяне няма 775. Ну і у мяне ладно, ёсць тады у 500, боса мяне купіш. 555. Боже. Так, дзе ўзяць грошы? Ну чаму ў мяне ў гульні тыя ж самыя праблемы, як у жыцці? Угу, згодна. Навошта яны тут вогнішча распалілі? Сярод дарогі. Я ж сказала, што будзе вось гэта. Блин, я ж тебе не куплю. Блин, а яно такое гарэлае ўсё. А ў мяне ж толькі 557. Можа, тут будзе паменш. Бедла. 816, яшчэ даражэй. Даражэнькая. Ты даражэнькая. Ну ё-моё! А я хотела пазмагацца. Ну і ладно, тады пачытаю твою гісторыю яшчэ раз спачатку. На-на-на-на-на-на-на. Так, на чым я спынілася? А, вось, што ты прыходзіш да новага босу. Шел. Абыходзь гэта. І ідзі ўперад. Абыходзь гэтую статую. Не дры мне галаву, якая ракавінка мне патрэбна, каб это адкрыць? Ракавінка нейкая, якая ракавінка? Што гэта? Капітан Джек Варабей? Арухіме Мару. Йорухіме Мару. Гэта не капітан Джек Верабей, гэта нешта іншае. Ён сказаў, гэта не капітан Джек Варабей, гэта нешта іншае. Далей. Ён страляе ў пушкі, але гэта не дапамагае. Блин! Гэта як? Я нічога не паспеў. І ўсяго толькі 54 ўзровень, а я думала, 55 ўжо. Ладно, всё, паспрабую тады я. Капец. Можа, орлом? Я паспрабую орлом пабыць. Ой. Конец. Новая гісторыя. Я яе буду перапісваць. Пачатак. Ён яшчэ будзе працягвацца. Пачатак. Вот так пакуль што зачыняю сваю кніжачку, таму што я ўжо жывая. Таму я тое, што памятаю, тут перапісваю. І гляджу на цябе, як ты змагаешся. Калі мяне няма. Таму гэта верагоднасць, што мы яшчэ раз памром, але ў пясках, і вельмі вялікая. На-ка, А, ты чого сидишь? Я орел. Цікава, як ім гуляць? Паглядзіш. Е. Вау. Ну. Клас. О! Моя улюбленая. О! Клас. Ха. Я думала, что я буду летать. Наўрад ці. Не, я не буду летать. Вельмі шкада. На перыядычнай цяге. Ведаеш? Ну, у меня вельмі классная здольнасць. У меня, правда, ближний бой. Ну, там зверху нешта ёсць. Ці гэта не нашы? Гэй, арол! Не лезь наперад, Я ты не танк. Ястреб. Я ястреб. Да хоть сабе, божачкі, ястреб. Срака. Да хай сабе, божачкі, срака. Эй. Нека. Так, значит, я буду переписывать свою казочку. На-на-на-на-на. Всё. Казачка, не лезь одна. Цікава, а што вываливается для того, каб як крылом махаў? Курочка моя, не лезь наперад. Сам ты курочка! Пак-пак-пак-пак-пак-пак. Я увогуле. Я увогуле ястреб. Цыплянятка. Класс. Цып-цып-цып-цып-цып-цып-цып. У тебя есть смачненький корм? Есть. А там курица есть? Это не мои сородичи больше. Я с ними посварился. Цып-цып-цып, мой цыплянятка. Дякую за смачнютку зброю. А зараз я буду читать. Все. Потом схожу и позбираюсь. Смачнюткая зброя. Угу. Наступная. Наступная станция Птушанятковая. Сам таки! Птушки, пяртушки. Ты вялізны жартаўнік. Сова Экспресс. Ты памятаеш сваю улюбёную гульню? Не. Про дзяўчынку капялюшку. А, люблю. Ну, дык там же ўсё было птушынае. Сова Экспресс, агенты Кар. Фиолетка, пайшлі. Увогуле, там быў свет з коцікамі. І там, карацей, быў вялікі коцік, які проста прасіў карацей, я не ведаю, што яна прасіла, я проста нажимала, і там была нейкая метка туды, куды мне трэба і што зрабіць. Ага, это была імператрыца, яна казала табе, што зрабіць. Так, Гэта а вось было цяпер я буду ведаць, таму што ты перакладаеш гэта. А дакладна пішаш пераклад. Ну так. Ты ўсё яшчэ на палове ці больш, чым палова? Мне трэба неяк сесці і ўсё-таки дарабіць. Інакш я ўжо сумую. Ну, дык вось. Вельмі моцна. За сваю гульню. Класнай гульню. О, як трэба. Бачыш? І шо? Нават нікуды не хадзіў. Ой, яшчарыца. Яшчарка? Так, я взяла яшчарку. Ну з'еш яе, ты ж гэты, як яго. Ну Певень. так. Ну так. Я Пак-пак, Да я не пак. певень, я ястреб. А чаму тады квокчаш? Я хвачу. І хватить уже жартаваць. Мне не падабаецца. Мне не падабаюцца твои гэтыя жарты пра мяне. Гэта Пра пачакай, майго я яшчэ героя. Я не пачаў яшчэ пра КФС жартаваць. Хопіць ужо. Інакш мне ўжо не падабаецца. Добра, глядзі, А што пра ў нас тут КФС я ўжо ведаю. Курочка у КФС смачненькая. ёсць. А ну дык У так. пасыпцы. Ага. Да мне не смешно, ну! Калі пра цябе так будуць жартаваць, табе будзе смешна і табе будзе прыемна, не! Давай, жартуй пра смажаных янотаў. Ну, яноты таксама ядуць. Іхнюю шкурку здымаюць для цеплаты. Янотаў? Так. А мы Альбо патрэбен гэты дзеля дробны таго, пацук. Альбо дзеля таго, каб мыць, напрыклад, унітазы ці нешта такое. Ды каму патрэбен гэты маленькі паласкун? Патрэбен О! усім. Cannon, Cannon B! І. Tiger Cannon. Трэба браць. Так, што ў нас тут яшчэ ёсць? Пакуль ты Разлом. збіраешся, О! пакуль ты Чего? збіраешся, я буду чытаць. 9, Што чытаць? 8, 7, 6, 5, 4, 3, Куды ты два, адмяняй? 1. Куды ты? У цябе ззаду ў разлом пайшлі. Калі ты за мяне ўсё зробіш. Жартую. Ну так я падрыхтаваўся, ну. Блин. Ну, Не, я не пойду туда. Я помру. Глядзі і вучыся. Бачу. Трэба глядзець за рытмам гэтых камянюкаў. Я не умею танцевать с каменюками. Тады ты не танцор! Не, Нікудышны! Зато я добры бацька, калі дрэнны танцор. Калі дрэнны танцор, тады ты і з мінусам добры бацька. Не, Так, ты з мінусам добры бацька, калі не ўмееш танцаваць. А ты я не хацела з табой танцаваць. Ты не зразумела жарцік і добра мала яшчэ. Ты як быццам бы яшчэ не малы. Хе. Не ўрыла, а закапала. Не ўрыла, а ў мысу. Не ўрыла, а закапала я цябе. Так, карацей. На чым я там спынілася? А, так, на апошніх хатках. Блин. Ты уже там всё? Нет? Добра, я яшчэ пачакаю. Ладно ўжо, дапамога так дапамога. Ну, пойду. Дапамажыце! Ай. Нічога страшнага. Пабудзеш і сам. Блин, мне вельмі падабаецца гэта куха. Кукуха. Куха, на табе вуха! Куха, кукуха. Не урыла, а закопала. Ой, арбалетышка. У меня уже есть арбалет. Не, арбалетышка. Арбалетышку я больше не хочу. У мяне тут куды лепшая. Твою гісторыю хутка конец я зноў буду перапісваць і яшчэ одну. Табе трэба дапамога? Не, у меня все добра. Ось і добра. Калі ты ўжо зрабіў, я зараз пайду і буду ўжо Збіраць. збіраць. Давай. Інакш я нічога не назбірала. Ну, дзякуй за спіралькі. Хаця б. Не лезь без мяне. Я і не лезу. Так, твая гісторыя зноў-такі перапісваецца. Гэта ўжо трэцяя частка тваёй гісторыі. Ё-маё. А ўвогуле пятая. Иди забирай лут. Дзе што? У фиолетки. Добра. Але дай мне хаця б крышталь да забраць. Ну так а что ты не забрала еще? Окей. Ладно, выбачаюся за такія паводзіны. Выбачце. Але проста так закарцела чытаць. А, Галем. Голем. Цяпер моя чарга галема выбіваць. Ты як скажешь. Я б сказаў, даражэнькая, дык раскрыліся б. Як скажешь, дороженькая. Ё-моё, зараз я цябе заб'ю! Я цябе зараз заб'ю! Я заб'ю цябе! Жартую. Иди голема забей. Вось і добра. Всё. Пайду чытаць і галема забіваць. А ты і носа не суй. Не-не. Выбач за такое выражение. Гей! Носа не суй. Не суд, не суд. А, так я ж могу. Хутчэй, я паб'ем. Тут бяспечна. Няма. Чего подлазишь, ну? Да ё-моё, просто кулаки меня раздавили. Калі ласка, прошу. Всё. Не лезь до яго, ідзі. Я Да божачкі. отошла, ну просто мяне в камянюку. Ну так ты ж глядзі на подлогу, ну. Не, лепш ты, голема. Не ты. А я пока что почитаю. Не, только не каменюки. І зноў-такі. Пліз. Я за каменюку схавалася. Няма больш камень. А вось цяпер Не лезь. Трэба было шчыт на гэты лад. Всё? Да блин, ну. Ну всё, мяне няма. Яшчэ трошкі і всё. Нарэшце. Але я ўсё роўна не возвратился. Ну, так я ж не вернуся назад. Угу. Ну, в принципе, я не каматом. Моє життя скончено. Моє життя зруйновано. Големом. Шлемом. Угу. Цябе перамог самы сумны бос у гэтай гульні. За гэта уже трэба ачыўку новую. Наступная уже пустыня. Ну. Да ну, блин. Ну только не гэта. Ну чаму? Што, чаму? Чаму я адрадзілася? Ты не хочаш больш гуляць, так і просто скажы, мы закончым на сёння ўсё. Не, я просто спыталася, чаму я адрадзілася? Ну так таму што новая стадыя, всё. Давай, калі мы памром у джунглях, то тады стрым тады будзе заканчиваться. Ты як скажаш? Ну, альбо увогуле да боса дойдзем, і калі за боса мы прайграем, ну, дакладна за нашай няўклюжасці, тады Да крэветкі? Тады ўжо. Не, да боса джунгляў. А, да боса джунгляў. Так мы дойдзем зараз да крэветкі, і ўсё нам будзе. Ябка. Дзе жабка? Дзе жабка? Да я стою каля яе. Зараз падыду. Жабка! Вітаю, жабка. Вітаю, жопка. Боже. Вітаю, жопка. Что ты нам даешь, Боже. жопка? Возьму тры рэчы у тебя, жопка. Добрая жопка. Добрая жопка. Давай перепрыгну. Просто уже хочется трошачкі адпачыць. Давай. Што? Ну давай перапыначак. Які перапыначак? Мы ж на паўдарогі. Ну, хочаш скончыць, то давай скончым. Не, просто хочется трошачкі адпачыць. Ну, дык адпачнем там перад босам ці пасля босу. Лепш перад босам, а потым пасля боса. Таксама. Ну, у нас же будзе креветка. Дарэчы, тут тигровая. Передо мной. Я зараз возьму яе і потым табе пакажу. Ну, зразумела, тигровая. У меня есть тигровая. Давай, другая хваля. Ладно, уже позмагаюся я с тобой. Просто неяк уже спать закатила. Аліс, я яшчэ раз табе кажу. Захацелі — скончым. Ніхто нікога не прымушае. Ну просто это не крыўдна. А ў наступны раз працягнем, що крыўдна. Ой, ну только не гэты смок. Я пока что пошла у расколину. Мне трэба хадзіць у расколіну. Калі табе ўжо ты стамілася і надакучыла, ніякіх расколінаў, ідзем да боса. Расколіны я хочу, расколіны. Ну, нарэшце. Эх. О, дарэчы. Клас. І потым бос. А гэта креветка. Ну ты чакай, мы яшчэ не дайшлі да яе. Мистер Фоксик, на табе пампопсик, помопсик, помодик. Дарэчы, моя граната — гэта пяро. Клас. О, суперский арбалет. Просто суперский. Его всё класс. Ел. О, локоть. Портал адчынены. Усе гэтыя медякі і спіралькі такія смачныя з піражкамі. Піражкі — гэта як Забіраем звычайная ежа. піражочкі. У, як смачна. Возьму самае смачнае, гэта здароўе. Наступная крэветачка. Ужо? Ага. Крывітулі. Крывітулі. Крывітуля, крывітулька. Крывітуля, крывітуля. Не. А, подпустить это. А у тебя есть щитовая? Няма. Шкода. А мне не трэба. У Не-не-не, мяне не цяпер зараз. ёсць. У мяне ёсць гексагоны, мне класна. Дакладна дрыль-дрыль? Дрыль-дрыль, гэта вось гексагон. Ён стреляе шаравымі маланкамі, вельмі класная тема. Пошли. Пайшлі, моя курочка. Яшчэ тут. Курочка, курочка. О-моё! Какая велизная пашка. О-моё! Ё-моё, я на свою суперздольность не смогла. Ой! Ау! Блин. Вибач, але я уже померла. Нам капец. Хоть мы гэтую крывітулю ўжо забілі. Дракона крывітуля. Крывітуля, креветка. Ну все. Другі раз ужо не атрымаецца Не, возродиться, таму трымайся лепш. Трымайся з усіх моц, з усій моцна. Пакуль гэтая крывітуля яна датуль даплыве, то тады можна проста адысці ад гэтага чырвонага месца. Дзе іх зачынаецца? Наступная станцыя крывет крыветуля. Наступная станцыя джунглі. Калі ты зможаш. І тады не. Хутчэй за ўсё, не. Ты хутчэй за ўсё не зможаш, таму што ты ўсяго толькі на шчытах. Гэта креветулю. Дарэчы, креветуля чамусьці яд не можа выпусціць. Потому что я гэты яд расстреливаю. А? Каб не ляцелі гэтыя креветульны яд. Я гляджу на твоё здароўе і на креветулі, а яшчэ на твои учынкі. Я думаю над твоїми учинками, і гэта зараз дуже розумно. Ти ўсё дуже розумно робиш. Я. Яна што, пачуваецца ў гэтых пясках, як у вадзе? Так? Вельмі смешна. Тройная хваля. Асцярожна. Блин. Наступная станцыя. Кровитулевая. Не, наступная станцыя джунглі, калі вы перамаглі гэтую крывітуля. Не, не перамаглі. Не, не перамаглі. Цікава, хто нас зараз глядзіць. Дарэчы, а нас увогуле зараз глядзяць? Магчыма, я не ведаю. Калі ты зараз гуляеш, то тады ты не можаш паглядзець у свой Блин. кампутар. Все. Всё. З'ели мяне. Угу. Ладно, перапынак. Да не, заканчиваем. Заканчиваем. Все. Не, перапынак, я хочу Не. яшчэ. Стоп. Заканчиваем. Ты уже увесь апошні забег ныла, что все уже стамілася. В наступны раз працягнем. Ладно, Не перабольшваем. Ладно, усім добранач і добрых выхадных.